Bien-aimés, vous êtes les bienvenus à l'émission La Voix de la Vérité. La Voix de la Vérité vous est présentée par l'apôtre Abama Kossi François, surintendant de l'Église internationale Parole de Vie. C'est un homme appelé, choisi et envoyé par le Seigneur Tout-Puissant pour la libération des nations à travers la connaissance de la vérité. Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive. Même si les ténèbres couvrent la terre, les hommes marcheront dans ta lumière. Reçois la lumière. Les enseignements et prédications de cet homme de Dieu serviront à votre restauration, vous frayeront un chemin dans le désert et apporteront à vos cœurs le sourire perdu. Suivez à présent votre serviteur, l'apôtre Abama Kossi François, et soyez tous bénis. Ce jour serait mon premier message pour vous tous Eye egbe nye nye mawunya gbãtɔ na miawo katã. Et pour nous tous parce que je suis inclus dedans Na miawo katã labe nye ŋutɔ hã mele eme. Comme fondation Abe gɔmeɖokpe ene. Des 12 mois. Na ƒe ɣleti 12awo. C'est pourquoi je veux bien que tu prêtes oreille, Eya ta medi bena nàƒu to anyi nyuie. Que le Seigneur Bena Aƒetɔ nous la aide beaucoup. Ne wòakpe ɖe mía ŋuti sɔgbɔ. Il est toujours dans sa parole. Eya ma ekpɔtɔ le eƒe nya la me. C'est avec la parole qu'il a créé ce monde que nous voyons. Enya la ye wòkɔ wɔ xixe ya yi ke kpɔm míele. Mon message se trouve dans Marc 4, Nye mawunya me ɖi tso Marko ƒe agbalẽ ta versets enelia me. 35 à 41. Tso kukui 35 yi ɖe 41. Ce même jour, sur le soir, Jésus leur dit: Passons à l'autre bord. Après avoir renvoyé la foule, ils l'emmenèrent dans la barque où il se trouvait. Il y avait aussi d'autres barques avec lui. Il s'éleva un grand tourbillon et les flots se jetaient dans la barque au point qu'elle se remplissait déjà. Et lui, il dormait à la poupe sur le coussin. Ils le réveillèrent et lui dirent: Maître, ne t'inquiètes-tu pas de ce que nous périssons? S'étant réveillé, il menaça le vent et il dit à la mer: Silence, Amen. Tais-toi. Amen. Et le vent cessa. Et il y eut un grand calme. Puis il leur dit: Pourquoi avez-vous ainsi peur? Comment n'avez-vous point de foi? Ils furent saisis d'une grande frayeur et ils se dirent les uns aux autres: Quel est donc celui-ci à qui obéissent même le vent et la mer? Amen. Amen. Marko ƒe agbalẽ eta ene tso kukui 35 yi ɖe 41. Eye le nenem ŋkeke ma dzi esi fiẽ si ɖo la, egblɔ na wo bena mina ne míayi go kemɛ dzi. Eye esi wogblẽ ameha la ɖi la, wokui yi abe ale si wòle ʋu la me ene. Eye ʋu bubuwo hã kpe ɖe eŋuti. Eye ahom sesẽ aɖe va tu eye ƒutsotsoewo le ŋeŋem le ʋu la me ale bena ʋu la de asi yɔyɔ me. Ke eya ŋutɔ le ʋu la gɔme ziɔ suɖi le alɔ dɔm. Eye wonyɔe gblɔ nɛ bena, Nufiala, ɖe míaƒe tsɔtsrɔ̃ metsɔ gbɔwò o mahã? Eye esi wònyɔ la, eblu ɖe ya la ta eye wògblɔ na ƒu la bena zi ɖoɖoe, dze anyi. Tete ya la dzudzɔ ƒoƒo eye ɖoɖoe gã ɖe zi. Eye wògblɔ na wo bena, Nu ka wɔ mievɔ̃ alea? Ɖe xɔse mele mia si o mahã? Eye wovɔ̃ geɖe ŋutɔ. Eye wogblɔ na wo nɔewo bena, Ame ka gɔ̃e nye esia bena ya kple ƒu gɔ̃ hã ɖoa toe mahã? Amen. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. J'ai donné le titre à mon message: Mena etanya nye mawunya be. Passer à une autre dimension. Bena na adzo yi ɖe kɔkɔme yeye me. Alléluia. Amen. Passer à une autre dimension. Dzo ne na yi ɖe kɔkɔme yeye me. Jésus Yesu dit à ses disciples le soir: Egblɔ na yeƒe nusrɔ̃lawo le fiẽsi bena. Allons. À l'autre bord. Mina ne míayi ɖe go kemɛ dzi. À l'autre bord, Go kemɛ la, c'est une nouvelle vision. Enye nukpɔdeŋgɔ yeye. À l'autre bord, Le go kemɛ dzia, il y a des choses qui vont se passer à l'autre bord. Enuwo la dzɔ le ego kemɛ dzi. À l'autre bord, Le go kemɛ dzi la, ce sera différent d'où ils étaient. Ela to vovo na teƒe yi ke wonɔ va yi. Parce que Jésus même ne sait pas où ils s'en vont à l'autre bord. Elabe Yesu ŋutɔ gɔ̃ hã menya afi yi ke yim wole le go kemɛ dzi o. C'est à l'autre bord qu'il a eu de tempêtes sur la mer lorsqu'ils étaient dans la barque. Eye go kemɛ dzi ye eya sesẽ ƒo le le atsiaƒu dzi esime ke wonɔ ʋua me. À l'autre bord, c'est un lieu inconnu. Eye go kemɛ la nye teƒe manyamanya. Mais à l'autre bord, quand ils étaient sortis de la barque, il y avait quelqu'un, un fou, un Gadaréen, qui est sorti de sépulcre, qui est venu se mettre à genoux. Dans cette année, je déclare sur votre vie, n'importe ce qui va se passer, tous les démons vont se mettre à genoux devant vous. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Gbɔgbɔ vɔ̃wo katã woaƒu klo anyi le mia ŋgɔ le Yesu Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. À l'autre bord, Go kemɛ c'est une autre chose. Enye enya bubu. Tu peux rencontrer beaucoup de choses sur le chemin. Ete ate ŋu do go nu sɔgbɔ le mɔa Mais dzi. ici, c'est le maître même qui a dit allons à l'autre bord. Vɔ gake le afi ya ya la, nufiala ŋutɔ ye gblɔ be mina míayi go kemɛ dzi. La tempête représente les problèmes. Eye ahoŋuya sesẽ la ele kuxiwo La teƒe. tempête représente les calamités, les difficultés de vie. Eya sesẽ nye agbeme ƒe xaxawo, blocages. Mɔxexewo, La maladie. Dɔléle, Beaucoup de choses enu sɔgbɔwo. sont les tempêtes. Woawoe nye eya sesẽwo. Mais écoute-moi, Gake ɖo tom. Dieu peut t'apporter la tempête. Mawu ate ŋu he ya sesẽ ava na wò. Satan peut t'apporter la tempête. Satana ate ŋu he ya sesẽ va na Toi-même, wò. ta vie personnelle peut t'apporter la tempête. Wò ŋutɔ wò agbenɔnɔ ate ŋu he eya sesẽ va wò Ton agbe me. attitude, ton caractère. Wò nɔnɔme kple edi yi ke le asiwò. Mais la chose, c'est que Gake enya nye bena, si Dieu est dans ta barque, nenye be Mawu le wò ʋua si me le la, Seigneur est dans la barque avec toi, nenye be Aƒetɔ la le ʋua me kpakple wò la, tu vas sortir sain et sauf. wò la do go le eme Ton amen est dedie. faible. Wò amen nu mesẽ Et je o. pense que Dieu est avec nous. Eye mebui be Mawu li kpakple mí. Alléluia. Amen. Lisons le verset 36. Míaxlẽ kpukpui 36. Toujours dans Marc 4, bien sûr, verset 26. Après avoir renvoyé la foule, ils l'amenèrent dans la barque où il se trouvait. Il y a aussi d'autres barques avec lui. Amen. Amen. Kpukpui 36 eye esi wogblẽ ameha la ɖi la, wokui yi abe ale si wòle ʋu la me ene eye ʋu bubuwo hã kpe ɖe eŋu. Je vais Amen. parler de la foule ici, d'après ce que je viens de lire. Le nu yi ke mexlẽ fifi la enu la, medza ƒo nu ku ɖe amehawo Dans la ŋuti. Bible, on appelle encore la foule la multitude. Eye le Biblia me la, woyɔna amehawo be ame agbɔsɔsɔ. Bien-aimés, prêtez-moi vos oreilles. Lɔlɔ̃tɔwo, miɣe miaƒe Dans towo nam. chaque communauté, Le ƒuƒoƒe ɖe sia dans ɖe chaque me, groupe, le ƒuƒoƒe dans ɖe sia chaque ɖe me, église, le hanɔƒe ɖe il y a sia ɖe toujours la, des gens qu'on appelle la foule, ame aɖewo li kokoko la, woyɔna ame mawo be ou bien amehawo la multitude. alo wonyena ame yiwo nye ehaho. Maintenant, la question que je me pose, E azɔ biabia yi ke mabia pourquoi ɖokuinye. Jésus va laisser la foule Nu ka ta ye Yesu agblẽ amehawo ɖi en o? tant que Dieu qu'il est? Abe Mawu yi ke wònye. Et il va prendre seulement les 12. Eye ame wuieveawo ko wòatia o. Oh, les foules ont besoin de quelque chose. Evɔ wònye be amehawo la wohiã nane. La foule. Amehawo. La parole de Dieu dit dans Jean 6 Eye Bib Mawu ƒe nya gblɔ le Yohanes ƒe agbalẽ que ta ade me. lorsque Dieu, Jésus a multiplié le pain, les 5 pains et les 2 poissons, ils ont mangé. Le lendemain, ils étaient encore venus très nombreux en attendant Jésus qui vont manger encore du pain et du poisson. Mais la Bible dit que Jésus s'est caché et il le cherchait. Eye Mawu ƒe nya gblɔ fia mi bena esime ke Yesu na be abolo 5 kple akpavi 2 wo dzi ɖe dzi amewo ɖu la, eyi me ke eŋu ke la, Biblia na mienya be wogava le agbɔsɔsɔ me eye wova nɔ Yesu dim eye ɣeɣla do wo. Après, il est sorti de mais vous me cherchez. Emegbe do va be miele di yem. Ce n'est pas parce que vous avez mangé du pain Menye ɖe esime ke mi ɖu abolo que vous ta. allez vous repentir, mais vous voulez manger encore du pain. Menye ɖe miedi be yewoatrɔ dzime o, gake miegadi be yewoagaɖu abolo ke. Ce jour, il n'a pas fait du pain. Eye gbe ma gbe la mena abolo o. Avant de pouvoir avancer, Hafi ɖe nàta yi ɖe ŋgɔgbe la la, foule sont des gens qui cherchent quelque chose, Amehawo leur intérêt. wonye ame yiwo ke dina wo ŋutɔ ƒe viɖewo. Ils veulent voir ce qui se passe. Wodzi be yewoakpɔ nu yi ke le dzɔdzɔm. Wole nane dim. On les appelle la foule. Woyɔna wo be On les amehawo. appelle la multitude. Woyɔna wo be agbɔsɔsɔ alo haho. Ils sont venus pour quelque chose. Wova ɖe nane ta. Et ils peuvent avoir la chose et repartir. Eye woate akpɔ nenem nu ya megbe la Écoutez-moi bien ce woatrɔ matin. dzo. Le Dieu qui nous a appelés n'est pas un Dieu de confusion. Mawu yi ke ne yɔ mi vɛ la menye tsakatsaka ƒe Mawu ye C'est wònye un Dieu de o. principe et d'ordre. Enye Mawu si ke si ɖoɖo kple esededewo le. C'est pourquoi il y a le jour et il y Eya a la ta nuit. eŋukeke li eye zã hã li. Il y a la saison sèche et la saison pluvieuse chez nous en Afrique. Eye le mía gbɔ le Afrika la etsi dza yi li eye kuɖiɖi yi hã li. Donc c'est un Dieu de temps, de principe et de saison. Enye ɣeyiɣiwo ɖoɖo kple sededewo ƒe Mawu. Et il agit selon ses principes. Eye wòɖi azɔ le yeƒe ɖoɖowo dzi. La Bible dit que quand il a laissé la foule, Biblia be esime ke wògblẽ ameha la ɖi il la, a dit aux autres, allons-y à l'autre bord. Egblɔ na ame mamlɛawo be mina ne míayi go kemɛ Cette dzi. année, tu vas voir avec qui vous allez marcher, qui est ton compagnon, qui est dans ton association, qui parle dans tes oreilles afin de pouvoir réussir. Eye le ƒe ya me la, eɖo la lé ŋku ɖe wò hadedewo ŋuti. Meka nye zɔxɔlɔ̃wò, meka wò kpli mi le ƒuƒoƒo ɖeka me o. Nya ka ye ame ka le gbɔgblɔm ɖe tome nɔ hafi nu nadze dzi na wò. C'est pas que Jésus n'aime pas la foule, Menye gɔme nye be Yesu melɔ̃na mais il y a amehawo des o. gens, si tu es avec eux, tu ne peux pas exceller. Vɔ la ame aɖewo li ne wò kpakple wo mi le zɔzɔm alo kple wo mi li la Ce qu'ils makpɔ vont dire, c'est pour ŋgɔgbe te dodo o. casser à bas. Enya sia nya yi ke woagblɔ nɔ la woagblɔ be Ils yewoagba n'ont wo même pas ƒe la anyi. foi dans ce que tu fais. Eye xɔse ɖe nu yi ke wɔm le la dzi la mele wo si Donc hã il a o. laissé la foule Eya ta wògblẽ qui a ameha besoin la de la ɖi. guérison, Eyi ke hiã qui a dɔyɔyɔ. besoin du pain, Ehiã abolo. qui veut l'écouter parler. Eye wodi be yewoaɖo to Et il wòanɔ a nu pris ƒom. ceux qui vont prendre la relève demain. Eye Mais ame yiwo la lé tsɔme ɖe asi la woawo ko wokplɔ woawoe nye à l'autre bord. nusrɔ̃viwo. Mina míayi go kemɛ dzi. Nombre 11, Le Mose ƒe agbalẽ enelia ta wuiɖekɛ le lia verset me. 4. Kpukpui ene. La Bible dit, Biblia gblɔ bena Nombre 11, Mose ƒe agbalẽ enelia ta wuiɖekɛ le verset 4. kpukpui ene. Le ramassis de gens qui se trouvaient au milieu d'Israël fut saisi de convoitise, et même les enfants d'Israël commencèrent à pleurer et dire, qui nous donnera de la viande à manger? Amen. Amen. Mose ƒe agbalẽ enelia ta wuiɖekɛ kpukpui ene eye yakame siwo le wo dome la de asi nudzodzro me tete Israelviwo gafa avi gblɔ bena ame ka gɔe le lã na ge mí míaɖu hã. Amen. Le ramassis, Yakamewo. quand Israël a quitté l'Égypte, hein, Eyi me ke ye Israel dzo le Egypte la. il y a des gens qui ne sont pas des Israélites qui les ont suivis. Ils sont Amen. rentrés dedans parce qu'ils avaient peur. Les gens mouraient. Donc ils sont rentrés. Ils n'étaient pas dans l'alliance. Et ils sont rentrés parmi les enfants. Ils ont causé des problèmes aux enfants d'Israël. Et la Bible les appelle les ramassis. Ils ont commencé par dire, mais non, non, on mange toujours la manne. Non, on veut manger la viande. Mana ko ɖum míele míedi be míaɖu lã. Cette année, Eƒe ya me. ma prière pour toi qui m'écoutes, Nye gbedodoɖa ɖe wò ame yi ke le qu'aucun ramassis ne te suive. Bena yakame aɖeke Oh, hallelujah. o. Amen. Les ramassis, Yakamewo. les gens sans instruction, les gens qui n'ont pas de vision, les Amen, gens yo. qui sont là pour ce monde, ils ne savent même pas qu'il y a un royaume, ils ne savent pas qu'il y a la fin du monde, ils ne savent pas que le monde sera jugé, ils ne savent rien. Eye Et ces yakamewo. gens-là ne te suivent pas cette année. Womegakplɔ wo ɖo le ƒe ya me o. Wonye ame yiwo ke si nukpɔ deŋgɔ mele o. Wonye ame yiwo ke wole vavam ko eye womenya be dziƒofiaɖuƒe aɖe li ɖeɖekpɔkpɔ ɖe li o. Eye wonye ame yiwo ke wonye ame yiwo tsakana ame. Parce qu'il y a des gens, Elabe ame aɖewo li la. s'ils ne sont pas pour toi Ne womenye tɔwò o la. et que tu les amènes, Eye nèkplɔ wo tu auras des problèmes. akpɔ kuxi. Vrai ou faux? Bon, je vais vous lire 1 Jean 2, verset 19. Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ eta eve kpukpui wi Ça, c'est la asieke. parole de Jean qui a écrit le livre d'Apocalypse. Yohanes yi ke ne ŋlɔ nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ƒe nyawoe C'est ma. lui qui parle à nous. Eya ye le nu ƒom na mí. 1 Jean 2, Yohanes ƒe agbalẽ verset gbãtɔ 19. eta eve kpukpui wi asieke. Ils sont sortis du milieu de nous, mais ils n'étaient pas des nôtres. Car s'ils eussent été des nôtres, ils seraient demeurés avec nous. Mais cela est arrivé afin qu'il fût manifeste que tous ne sont pas des nôtres. Hello. Hai Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ ta eve kpukpui wi asieke. Mía dome wodo tso. Gake womenye mía dometɔwo o elabena ɖe wònye mía dometɔwo wonye la, anye ne woanɔ mía gbɔ ɖaa. Ke ɖe wodo bene woaɖe wo afia bena menye wo katãe nye mía dometɔwo o. Amen. C'est Jésus qui parle. Yesue le nu ƒom. S'ils étaient avec nous, Ne ɖe wonye s'ils mía nous dometɔwo, appartenaient, ne ɖe wonye mía ils dometɔwo vont la, toujours rester. woanɔ anyi ɖaa. N'importe ce qui se passe. Meka nu ka ke le dzɔdzɔme Jésus nous kpɔ dit, gbeɖe o. Yesu le s'ils gbɔgblɔm na étaient mí pour be nous, ne ɖe wonye ils mía seront là avec nous. anye ne woanɔ anyi ɖaa Donc le il a laissé la multitude. Eɖe asi le Il a laissé la amehawo si, foule. eɖe asi le Il a laissé le hahowo ramassis. eɖe asi le Et yakamewo ceux qui peuvent rester avec lui, eye ame yiwo ate Il les nɔ a anyi amenés. kpli la ekplɔ wo. Tu n'es pas plus fort que Jésus. Menye wòe kpɔ ŋusẽ Tu n'es wu pas plus Yesu sage o. que Jésus. Menya nu wu Pourquoi Yesu parce o. que prophète n'est au-dessus de Jésus? Eye nyagblɔɖila aɖeke o, sɔfo aɖeke Il n'y en a meƒo pas. Yesu tɔ ɖeke meli o. Un jour, il a fini de prêcher dans Jean 6. Gbe ɖeka gblɔ mawunya vɔ le Yohanes ƒe agbalẽ ta ade Et me. les gens disent ça, c'est trop difficile. Eye amewo gblɔ be nya ya sesẽ akpa. Qui peut supporter ça? Ame kae la te tsɔ nya Ma ya Bible o? m'a dit qu'ils sont partis. Nye Biblia gblɔ be wodzo Il s'est tourné vers Pierre. eye wòtrɔ ɖo ɖe Pierre, Petro et vous, gbɔ. vous allez aussi Petro partir. miawo hã miadzoa. Écoutez la réponse de Miɖo Pierre. to Petro ƒe ɖewo Vers qui irons-nous? Ame ka gbɔ míayi o? Vous avez la parole de la vie. Wò si me ye agbe. Oh, Alléluia. Amen. Dans l'année 2018, Le ƒe 2024 que le Seigneur te donne la parole de la vie. Aƒetɔ la nena La wò parole de la vie. Aƒetɔ la nena wò agbenya. Dedans, il y a l'argent. Ega le eme. Dedans, il y a la délivrance. Ekatutu le eme. Dedans, il y a la guérison. Edɔyɔyɔ le Dedans, eme. il y a la gloire de Dieu. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe Dedans, il y a l'avancement. Ŋgɔgbedede Dedans, il y a la vie éternelle. Agbe mavɔ le Oh, Alléluia. Amen. Bien-aimé, Lɔlɔtɔ. Jésus a laissé les ramasser. Yesu ɖe asi le Il est yakameawo parti avec ses disciples. eye wòtso kpakple eƒe Nous nusrɔ̃lawo. sommes dans les derniers temps. Míele ɣeyiɣi mamlɛawo Et me. l'ennemi va toujours frustrer l'adoration de Dieu. Futɔ yawo katã yi la ado xaxa na Mawu subɔsubɔ. Mais le Seigneur m'a dit de te dire, Gake Aƒetɔ de gbe asi na Il be n'a magblɔ jamais na wo bena eye la yemetrɔ si kpɔ tu o. peux être affermi dans la parole de Dieu, Wò la nàta li ke le Mawu ƒe nya la me ce ko. qu'il veut faire avec toi, Nu yi ke wòdi be yeawɔ kple il wò va le faire. ela wɔe bɔbɔe ɖe. Dans le nom de Jésus de Le Nazareth. Yesu Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Avant de pouvoir réussir dans la vie, Hafi ne enu nadze edzi na wò le il faut agbe me la, plusieurs choses. ehiã na enu Il faut geɖewo. Dieu, bien sûr. Ehiã Mawu. Il faut le Seigneur Jésus. Ehiã na Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔ. Il faut la parole de Dieu. Ehiã na Mawu Faut le ƒe nya. Saint-Esprit. Ehiã gbɔgbɔ Et il kɔkɔe. faut la personne qui est devant toi. Eye ehiã na ame yi ke anɔ ŋgɔ na La wò. façon dont tu vas croire à lui. Ale yi ke nàxɔ nenem ma dzi ase. La façon dont tu vas te consacrer à Dieu Allez. et à cette personne. Yi ke ye nàtsɔ ɖokuiwò ɖo anyi na Mawu kple nenem ma. N'importe quel niveau tu es. Meka ɖoƒe ka ye nèle o. La Bible dit, Biblia gblɔ par bena un prophète, to nyagblɔɖila dzi. Dieu a fait sortir Israël de l'Égypte. Mawu na Israel do go tso Et Egipte. par un prophète, Eye to nyagblɔɖila ke dzi il la, les a gardés. ekpɔ wo ta. C'est-à-dire, il les a protégés. Ekpɔ wo ta. La lumière qui était devant eux, Kekeli yi ke nɔ wo ŋgɔ. le matin, la colombe de Ŋdi kpa dzi nuée enye alilikpo ƒe ee, a fait Non, qu'il mais- n'est pas chaud. bena edzodzo ma wɔ wo o. La nuit, Eye le zã me la, colonne de feu, enye na dzo ƒe alilikpo. c'est à cause de Moïse. Mose ta ye. C'est pas à cause de tout le monde. Menye amehawo ta ye C'est o. Moïse qui va avoir Mose la voix. eya ye la xɔ C'est-à-dire, gbe. il a ça. Ne xɔ Tout gbea la, le monde le suit. ame sia ame kplɔnɛ ɖo. C'est pourquoi Eya ta il y a la lumière. kekeli li. Et la Bible dit, Eye Biblia gblɔ bena quand le nuage est arrêté, ne marche plus, tout le monde doit s'arrêter. nenye be alilikpoawo nɔ te womegale zɔzɔm o la, ele be ame sia ame nanɔ te. Dieu veut dire alors que vous ne bougez plus. Mawu di be yeagblɔ na wo be migaʋã o. Et quand Moïse voit que la nuit a commencé par se déplacer, donc levez-vous maintenant. Le Et- Seigneur se déplace. Les gens qui prennent l'arche de l'alliance, allez devant. Eye ne Mose kpɔ do dzesi be alilikpoa gadze zɔzɔm la, ekema egaɖena gbe be mitso ame yiwo dro nubabla ɖaka mi dze ŋgɔ. Ce qu'il nous faut dans ces derniers temps, Nu yi ke hiã na mi le ɣeyiɣi mamlɛ c'est yawo me la, la maturité dans le Seigneur. eyae nye titi zu Kɔkɔkɔ di amen. Aƒetɔ la me. Quelqu'un n'a qu'à dire maturité. Ame aɖe ne gblɔ be titi azu Maturité. blibo. Titi azu La Bible blibo. dit Biblia gblɔ bena que Jésus dormait lorsqu'il y a la tempête. Yesu nɔ alɔ dɔm le esime ke ye ƒutsotsoewo nɔ ŋeŋem. Il y a deux choses là-bas Enu ve le que le afi ma Seigneur m'a révélé eyi ke aƒetɔ et je vais ɖe fia partager ça avec vous. ma ame kpakple mi. Ils dormaient, Wonɔ alɔ dɔm. premièrement, Enu pour gbãtɔ voir si les disciples ont des problèmes, qu'est-ce qu'ils vont faire. bena yeakpɔ ɖa be ɖe nenye be kuxi dzɔ ɖe nusrɔ̃lawo dzi nu ka woawɔ mahã. S'il est parti au ciel, Nenye be yedzo yi il ɖe est allé- est-ce qu'il y a dziƒo un problème? ne kuxi aɖe do mo ɖa Comment ils ɖe vont agir? leke wole dza wɔe ɖo Est-ce qu'ils vont m'appeler? ɖe woayɔ nye Yesua C'est pourquoi Pierre est eya venu. ta Petro va Nous périssons. míele tsɔtsrɔ̃m Et il a menacé la tempête. eye wòblu ɖe ya la Il y ta a un calme. ɖoɖoe gã ɖe zi. Deuxième révélation. Ɖeɖefia velia Jésus sait que la tempête ne peut jamais le tuer. Yesu nye kɔtɔ bena eya sese maƒo awu ye On a écrit de Jésus qui sera crucifié. elabe woŋlɔe ɖi le Yesu ŋu be Il va woate mourir le ɖe troisième ati jour, il sera ressuscité. eye le ŋkeke tɔ̃a gbe la ela ku eye wòafɔ ɖe tsitre. Pourquoi d'ailleurs il a marché sur l'eau. Eya ta gawu la ezɔ etsi L'eau ne peut jamais l'emporter pour détruire, pour laisser inachevé sans accomplir la prophétie que Zaïre avait dit de lui. Etsi mata wui ne wòa agblẽ nyagblɔɖinya yi ke Yesaya gblɔ ɖe ŋuti la da ɖi o. Écoutez-moi. Mi ɖo to. Lorsqu'il y a des problèmes, Nenye be kuxi do mo ɖa. c'est le moment de rester tranquille comme rien ne se passe. Ye ma yi tututu me ye nanɔ anyi kpoo abe ɖe naneke mele dzɔdzɔm o. Je ne veux pas dire de ne pas prier, Menye gɔme nye be megado gbe Tu vas ɖa o. prier. Ado gbe ɖa. mais courir ici, Vɔ asi du ayi. vers ton oncle, Enye tɔɖiwo Vers lo. ta tante. Enyina wo nɔɖiwo Aller alo ici. tasiwo gbɔ ayi et fi que ya tu n'es gbɔ pas va. tranquille, Eye menɔ anyi ɖe teƒe et ɖeka si tu ne pas kpoo. dans ta vie, tu as tout raconté à tes frères, tes sœurs. Eye enu yi le dzɔdzɔm le wò agbe me la ebɔ eƒe amanya na nɔviwo ŋutsu kple nyɔnuwo katã. Donc, je voudrais dire Ta medzi ko be magblɔ qu'il y bena a des gens, ame aɖewo li la quand ils sont dans ta barque, ne wole wò ʋua mea quand ils sont dans ta voiture, ne wole wò ʋu me quand la ils sont dans tes affaires, ne wole wò asigbawo me la il doit y avoir des tempêtes. ekema eya sesẽ ɖo Il y la aura des ƒo problèmes. kuxiwo la dzɔ. Des gens comme Jonas. Amewo abe Yona ene Je donne un exemple. kpɔɖeŋu ɖekae nye ma. Dieu lui a envoyé d'aller à Ninive, Mawu dɔe be ne wòayi ɖe Niniwe prêcher la parole pour que les gens se repentent. ne wòaɖe gbeƒã nya la be amewo natrɔ le Il a woƒe dit, je dzi ne veux me. pas aller là-bas. Ebe yemayi o. Je suis de Ninive. Menye Ils ont refusé ma Niniwetɔwo parole. wogbe nye nya Ils ont sese mourir. wone ku faa Il a pris la barque pour aller à Tarsi. eye wòtsɔ ʋu be yeayi ɖe Tarsis. Il a eu des tempêtes. Eya sese ƒo le ʋua me. Ils ont tout fait. Wowɔ ɖe sia ɖe Et il dit, eye wògblɔ bena jetez-moi dans la mer, mitsɔ ƒu gbe ɖe tɔ jetez-moi me dans le fleuve. mitsɔ ƒu gbe ɖe tɔ me Donc la tempête va cesser. ne eya sesea nu natso. Bien-aimé, si tu as des tempêtes, Lɔlɔtɔ nenye be eya au sese lieu le d'aller ƒoƒom le wò voir très agbe me loin, le esime ke rentre en toi-même. na atsa ŋku yi didiƒe la ge ɖe ɖokuiwò me. Pourquoi cette tempête dans ma vie? Nu ka ta ya sese ya le ƒoƒom le Pourquoi nye cette agbe me? tempête dans ma famille? Nu ka ta eya ya le ƒoƒom Dans la tso vie de nye ma femme, dans ƒomea la vie dzi? de mes enfants? Srɔ̃nye ƒe agbe me lo vinyewo ƒe agbe me o. Pourquoi cette tempête? Nu ka ta ye ya ya le Si c'est moi, ƒoƒom ɖo? Père, révèle-moi cette tempête. Eye fofo ɖe eya sese ya ƒoƒo On a fia. pris Jonas, jeté dans le fleuve, et la tempête a cessé. Ƒu gbe ɖe etɔ me la eya sesea etɔ. Dans Genèse 13, Le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta verset wi 14 et etɔ̃ 15. tso kukui wi ene yi ɖe wi Genèse atɔ̃. 13. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ Verset ta wi 14 et 15. etɔ̃ kukui wi ene yi ɖe wi Parole de Dieu atɔ̃. dit Mawu ƒe nya gblɔ que bena lorsque Lot a quitté Abraham, esime ke Lot dzo le Abraham gbɔ Dieu dit à Abraham, Mawu gblɔ na Abraham be regarde l'Orient, kpɔ yedzeƒe, regarde l'Occident, kpɔ yetoɖoƒe, le nord, le sud. kpɔ dziehe kple Tout ce que tu anyiehe. vois, Nu sia nu yi ke kpɔm je nele te la, le donne. metsɔe Et na la wò. Bible dit que lorsque Lot Eh oui. l'a quitté, Biblia ɖo kpe dzi be va se ɖe esime ke Lot dzo le egbɔ. il faut que des gens te quittent. Ele be ame aɖewo nadzo le Si gbɔwò. c'est que Dieu peut t'ouvrir les yeux, Nenye be Mawu ata tu ʋu ŋku vois na ce qui wò. se passe, Ne nàkpɔ nu yi ke le dzɔdzɔm la, tu devais dire merci Seigneur. anye ne nàgblɔ be aƒetɔ mede akpe na wò. Ce n'est que lorsque Lot a quitté Abraham. Va se ɖe esime ke ye Lot ma ɖa tso Abraham Sinon, gbɔ. Abraham, malgré que Dieu l'a appelé, il ne fera rien. Eye elabena ne mema o la, togbɔ be Mawu yɔ Abraham hã mawɔ naneke o. C'est pourquoi tu ne dois pas rester sans être en esprit. Tu Eh, dois Yaka. ouvrir les yeux spirituels, les oreilles spirituelles, le cœur spirituel pour voir ceux qui t'entourent, ceux qui sont à côté de toi, à qui tu as laissé tes marchandises, qui travaillent dans ta boutique, qui fait quoi pour qui. Très important. Ele vevie bena manɔ anyi ɖe ko le ŋutilã me o gake naʋu wò gbɔgbɔmeŋku, wò gbɔgbɔmeto kple wò gbɔgbɔmetsi eye nàdo dzesi ame yiwo ke ƒo xlã wò, ame yiwo le zɔzɔm kple wò, ame yiwo si me nètsɔ wò asigba de. Hello. Hai. Très important. Ele vevie ŋutɔ. Sinon, Ne menye nenema o la, tu vas commencer par parler de Dieu. adze nu Toi, ƒom le Dieu m'a Mawu abandonné. Non. be Mawu gblẽ ye ɖi gake Mawu megblẽ wò ɖi o. Tu es Dieu. Ewò Mawu ye nènye. Tu peux déclarer. Ena Tu wò peux faire tout sur la etsɔ terre. pete bena nàʋu go nya awɔ nu sia nu le anyigba dzi En tant que Dieu. abe Mawu ene. Bien-aimé dans le Seigneur. Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Donc pour les hommes de Dieu qui sont devant vous, Ta na Mawu ƒe ame yiwo le mia ŋgɔ la, vous devez les honorer. miɖo la tsɔ bubu yi ke dze na wo la akɔ na wo. D'habitude, Zi geɖe la, les gens qui sont proches ame yiwo te gogo de ces hommes de Dieu Mawu ƒe ame yawo ne la, reconnaissent pas réellement qui ils sont. womedona dzesi ame yi ke Mawu ƒe amea nye vavã o. Matthieu 2, verset 2. Mateo ƒe agbalẽ ta 2 kpukpui 2. Matthieu 2, verset 2. Mateo ƒe agbalẽ ta 2 kpukpui 2. Et dire, où est le roi des Juifs qui vient de naître? Car nous avons vu son étoile en Orient et nous sommes venus pour l'adorer. Amen. Amen. Est-ce que les Juifs ont su qu'on a mis un roi au monde et ils vont recevoir ce roi qui est Jésus? Non, non et non. Ce sont les mages qui sont venus de l'Orient, qui ont vu l'étoile et ils ont suivi. Ils ont dit, le roi qui est mis au monde, où est-il? Ce qui veut dire que Egɔme ko nye quand bena on a dit à Hérode qu'on a mis un roi au monde, il veut tuer Jésus. Hérode. Après lui, c'est moi qui aussi. Edi be yeawu fia yi ke wodzi elabena ebe le ye megbe ame kae la ganɔ anyi o. Les gens qui étaient avec Jésus, Amen, les yo. Juifs, Non, ne il connaissent faut pas Jésus. que Jésus est roi. Eye wonye Yudatɔwo la, womedo dzesi Yesu bena fia ye wònye o. C'est le problème que nous avons dans les églises. Ekuxi ya ye ɖi kpe mi le Les gens qui hameawo sont me. proches de toi Ame yiwo te gogo n'arrivent o, pas à voir qui tu es. womedoa dzesi ame yi Ils ke voient nènye o. plutôt les manquements, les Gake faiblesses. gbɔdzɔgbɔdzɔwo ko woakpɔ le Je vais ŋuwò. vous dire quelque chose. Magblɔ nya Ça ɖe va na vous mi. étonner. Awɔ moya na mi. David a dansé. David ɖu ɣe. Lorsque l'arche de l'alliance allait dans sa maison Esime ke ye nubablaɖakawo kɔ Esɔ yina ɖe gbanye eƒe aƒe me tɔmbe. eye avɔ ge le ŋu. et sa femme, Esrɔ̃a Michael, Michael est dans la maison à étage. ele dziƒoxɔ dzi. La Bible dit qu'il s'est moqué de son mari. Biblia bena eko srɔ̃a. Comment toi, un roi, Leke wò tu fia vas danser jusqu'à rester nàɖu dans wò slip, caleçon, va se ɖe esime ke ye devant nàtsi tes élus? egodevi me le wò etsamiwo Quelle est ŋu cette adoration? o. Eye subɔsubɔ kae nye sia Mais o? tu fais honte au peuple. Edo ŋukpe dukɔae. Ma Bible dit Nye Biblia que bena Dieu l'a maudit. Mawu ƒo fi Elle n'a doe jamais donné d'enfant. eye medzi vi kpɔ Dans o. toute la Le Bible, bi c'est elle seule eye qui n'a jamais donné d'enfant. le Biblia katã me la eya ɖeka koe nye nyɔnu yi ke tsi ko medzi vi o. Ce qui veut dire que Egɔme nye bena Dieu dit à Mawu cet homme que lui, elle injurie, egblɔ na ŋutsu ya yi ke qui wòdzi est la David, yi ke nye David. c'est un homme selon mon cœur. Ebena ŋutsu mae nye ame le yeƒe dzi nu. Je l'aime beaucoup. Melɔ̃e ale gbegbe. Il m'aime. Eya hã lɔ̃m. Il a tué Goliath à cause de moi. Ewu Goliat ɖe tanye. Je l'ai oint avec mon huile sainte. Mesi nye ami kɔkɔe nɛ. Il est le roi d'Israël. Eya nye Israel fia. De lui sortira Jésus-Christ. Eya me ye Yesu adzɔ tso. Dieu a beaucoup de choses sur Mawu David. eɖo enu sɔgbɔ ɖe David Mais sa ƒe agbe femme. dzi gake srɔ̃a N'a pas remarqué ça. medoe dzesi Commencez par o. l'injurier. Eye wòde asi edzudzu me. Bon nombre de nous. Mi ame Si je vais vous dire geɖewo la vérité aujourd'hui, nenye be mato nyateƒe na nos mi egbea bénédictions la, sont bloquées. míaƒe yayrawo tsi Parce que mɔta nous ne croyons pas elabena mi mexɔ se o. à celui que Dieu a envoyé. Mi mexɔ ame yi ke Mawu dɔn la dzi Nous ne se croyons o. pas à ses paroles. Mi mexɔ yeƒe nyawo dzi se o. Nous jugeons ses paroles. Míedroa ʋɔnu yeƒe nyawo. Nous disons c'est trop fort. Míegblɔna be nyawo sesẽ Ce n'est akpa pas ça. mele teƒe o. Mais dans chaque Vɔ gake vision, le nukpɔdeŋgɔ ɖe chaque sia ɖe me, personne a la parole que Dieu lui a ame donnée. sia me la, Mawu tsɔ nya tɔxɛ Il y a des kɔ gens qui nɛ. brisent Satan, les sorciers. Ame aɖewo la nunana yi ke woxɔna be Les gens woadza Satana délivrent les ƒe gens de agbetɔ. malédiction de la mort. Ame aɖewo xɔna ame ƒe agbe tso ekusi me alo Spirituellement, s'il y a les petits papa, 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 il rentre dedans, il s'en va. Eye le Il gbɔgbɔ ne me peut pas être égal avec eye quelqu'un qui enseigne la philosophie. E ame ma la mata sɔ kple ame aɖe yi ke fiana xexemenunya o. Bien-aimés dans le Seigneur, Lɔlɔtɔwo le Aƒetɔ la l'année me. 2018, Ƒe 2024. le Dieu de toute possibilité, Mawu yi ke ye naneke mekpe Il est là. Eli. Je dis, il est là. Mawu ma Il eli. peut tout faire. Eya ye la te wɔ Et nuwo ce que katã. vous n'avez jamais vu, Nu ye miekpɔ kpɔ o. vous le verrez cette année dans votre Miaƒe vie. le ƒe ya me le Dans vos miaƒe services, aƒewo me, le miaƒe dans dɔwo vos me, affaires, miaƒe dans vos sikawo me, familles, miaƒe ƒomewo dans les me, commerces, miaƒe dans le nom sikawo me. de Jésus de Le Nazareth. Yesu Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me. Alléluia. Amen. Il est capable. Tout ce qu'il dit, il fera. C'était votre émission La Voix de la Vérité. Nous croyons que vous avez été richement bénis par ce message puissamment oint. Désirez-vous revivre cet enseignement ou bien d'autres de l'apôtre Abama et vous procurer des livres écrits par votre serviteur? Contactez simplement les numéros qui s'affichent sur votre écran. Vous pouvez également adorer avec nous à l'église internationale La Parole de Vie, 6A à Vatame à Didogomé. Pour vos prières et conseils, les numéros suivants qui s'affichent sur votre écran vous sont accessibles 7 jours sur 7, 24 heures sur 24. Email abama@abama.org, site web abama.org. Que Dieu vous bénisse. Jésus-Christ règne.